TV live stream, we would like to thank the following: Mia Sound and Lights, 4M Mobile, Radyo Natin Cotabato, Hot FM 95.9, Mole Communication Group, Rock Zone Musical Studio, NV Studio, Bangsamoro Net Radio Broadcasting, and Malik Food Delivers. NV live stream, we would like to thank the following: Mia Sound and Lights, 4M Mobile, Radyo Natin Cotabato, Hot FM 95.9, Mole Communication Group, Rock Zone Musical Studio, NV Studio, Bangsamoro Net Radio Broadcasting, and Malik Food Delivers. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang pagkalat ng coronavirus disease o COVID-19 ay isang malaking pagsubok sa ating lahat. Maging sa Bangsamoro Region ay nakapagtala na tayo ng ilang kaso ng sakit na ito. Dahil dito, binuo ng Bangsamoro Government ang Bangsamoro Interagency Task Force on COVID-19 na siyang mamumuno sa ating mga hakbang upang malabanan ang nasabing sakit. Sa ngalan ng ating isinusulong na moral governance, tinitiyak natin na patuloy ang pamimigay ng basic services sa mga kababayan natin, lalo pa't maigting na ipinapatupad ang community quarantine. Naglatag na rin tayo ng plano o contingency plan kung sakali mang tumagal pa ang community quarantine o dumami pa ang kaso ng COVID-19 sa BARMM. Muli, aming pinapaalaala na sumunod sa mga alituntunin base na rin sa guideline mula sa national government. Obserbahan po natin ang physical distancing at ang palagiang paghuhugas ng kamay. Kami rin po ay nagpapasalamat sa lahat ng frontline workers na nagsasakripisyo ng lubos sa crisis na ito. Magtulungan po tayo at palakasin pa natin ang ating pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil kaya natin talunin ang COVID-19, insha Allah, we will beat COVID. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا جنانا، يا حنانا، يا عيونا باتت لنا ساهرة، يا ملاذا، يا أمانا، يا رحيقا من زهور عاطرة، لن أوفيك شكر كفيك، فالله يجزيك جنان الآخرة. لغات العالم تنطق باسمك أمي، وتضم شفاء. النون ولدت، وحرف الميم تراقص بفمي، فيداعبني ويؤانس قلبي في الظلام. منذ ولدت وحرف الميم تراقص بفمي، فيداعبني ويؤانس قلبي في الظلم، فيشع النور بعيني، بعيني، وأنطق أمي. بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kagina ka maitu manga Bangsamoro a bebbatik bagilay sa kanu nia ba a pakaragian tanu a binedtuan sa Suara Kalilintad. Mapia malulem sa lekitanu tanan a manga Bangsamoro pagidsan i sia sa kanu lusud nu dalpa atawa ka sia sa kanu inged u Bangsamoro atawa ka sia sa kanu lusud u Pilipinas, saka maitu bun mambu su manga bagilay bebbatik sia sa kanu embala-bala a inged, mana su inged sia sa Sedepan. Kagina ka maitu Bangsamoro, na entu ba su salam a banananggit sa kalilintad, banananggit sa kagkakapia nu manggiginawa tanu, a pakapasampay sa lekitanu nu NB Production a ya lun katitimpuan a bedtapik na mana su director tanu a si Nez Sancho, endu su cameraman nin a si Pyros Labaw, saka maitu bun mambu su manga field reporters nin. Kagina ka maitu Bangsamoro, na su entu ba a salam na midtatapik sa kalilintad a nia bun ba mambu i dalem nu nia ba a pakaragian tanu a Suara Kalilintad. Kagina ka maitu manga Bangsamoro na mapia a kabagilay sa lekitanu tanan, pagidsan i nia sa Facebook a nia, insha Allah, alhamdulillah, na maimaya antu na batian tanu bu su manga salam endua nu, insha Allah subhanahu wa ta'ala, atawa ka su manga lilang-lilang nu, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina ka maitu manga Bangsamoro, na sia tanu bawang atawa ka sia tanu mangay sa kanu pakaragian tanu sa kanu nia ba a malulem a binedtuan sa Suara Kalilintad a ya nin maudu atawa ka nia nin gadsabanding na pidtalu a nia a kadsakaw-sakaw sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Nia nin maana na maimaya antu, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na bagilayn tanu menem su ulan-ulan sia sa lusud u Pilipinas, sabapin sa ped intu a kapedsakaw-sakaw tanu sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Kagina ka maitu manga Bangsamoro na sia sa kanu embala-bala a inged na madakel i manga palas a kapedsakaw-sakaw nilan sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Dalem ka maitu na nia ba i embitialan tanu sa kanu paganayan, a nia ba i embitialan tanu na paganayan na katigan nu manga ulama tanu makapantag ku kabagadil ku kapagkauma nu ulan-ulan nu Ramadan sia sa kanu embala-bala a inged. Nia ikadua a mambitiala tanu, manga Bangsamoro, na su papata nu agama tanu agama Islam makapantag sa kanu pidtalu a nia a kadsakaw-sakaw sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Nia ikatlu a mambitiala tanu, manga Bangsamoro, a makauma bun mambu sia sa kanu manga ilmu tanu atawa ka manga sabut tanu atawa ka manga kataw tanu na manga pangangadatan nu manga taw sia sa kanu embala-bala a inged amaika makatalingguma den su ulan-ulan nu Ramadan. Nia den mauli na pangagian tanu bun atawa ka ilen tanu, manga Bangsamoro, i ngin ba i manga pangangadatan nu sekitanu a manga Bangsamoro sia sa kanu kapagkatalingguma nu Ramadan, pagidsan pan i ya nin maana na inayunan nu agama tanu agama Islam atawa ka da, ya importante atawa ka nia nasisita na katuntayan tanu. Kagina upama ka di tanu katuntayan, di tanu kasabutan, na di tanu katawan ngin ba i dait a pedsanggilan tanu. Nia ba, manga Bangsamoro. Tembu namba i kapembitiala tanu sa ya nin maana na kanu mapia atawa ka mawag endu pakapedsanggila atawa ka makapambidaya tanu su mapia sia sa kanu mawag. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na mbalinganan tanu su paganayan a mambitiala tanu sa kanu nia ba a malulem a makapantag sa kanu mambitiala nu manga ulama tanu sia sa kanu kapedsakaw-sakaw nilan sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, labi-labi den sia sa kanu manga dalpa nu manga Arab a nia a pinamangagian nu manga ulama tanu. Kagina ka maitu na pagan-paganayan sia na makineg tanu su isa a katigan nu alim tanu, sia i nia sekanin nakapasad sa Karachi, Pakistan. Ya nin maana na nia ba alim tanu na ped sekanin sa kanu inipapet nu umpungan nu Bangsamoro sia sa Pakistan sa ya nin maana na pinapangagi. Kagina ka maitu na nia i lekanin a katigan sa ya nin maana na makanggay sekanin sa katigan sa makapantag sa kanu kabagadil nu manga taw lu sa kanu dalpa a Pakistan, sia sa kanu kina-observe atawa ka sia sa kanu kinailay nin sa kanu entu ba a dalpa sa kanu kabagadil nilan. Kagina ka maitu, Bangsamoro, na ilen tanu si Ustaz Lukman Sultan atawa ka pakikinegen tanu su lekanin a katigan, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pantag sa nia idsa nengka na kuana, lu sa Pakistan antu na ikaisa na umengka malu pedsiken su Ramadan na uman i isa na mamlimpiu sa kanu langun i masgit, mamlimpiu kanu walay, langun kumplitu, pipia silan, maisa na lumudsu matya sa Quran, na pakikinegen nian i ngin a kasuguan nu Darul Ifta nu Pakistan. Na endaw den i ka-order nu Darul Ifta, kailay nu Darul Ifta na automatic na individual a taw nu Pakistan na malitiyaya kanu kasuguan nu Darul Ifta. Pantag man sa nia manem i bitiala nengka nia kasuguan nu Darul Ifta nia kapedsambayang sa jamaah, endu kuana. Uway, dakena menem, para man i nia sa lekitanu. Rahma, limu nu Allahu Ta'ala i nia sa lekitanu. Di sulangen i nia ka endu di sumulangun, na baradusa kanu Allahu Ta'ala ka sinulang nin su lalan nu Allahu Ta'ala, lalan nu Rasul, su lalan nu manga taw a manga mu'min. Na tigan deman, ka makauma. Masha Allah. Manga Bangsamoro, tu ba su katigan nu isa sa kanu manga ulama tanu, sia nakapasad sa Pakistan, makapantag i nia sa kanu kabagadil nu manga taw, manga Muslim, lu sa kanu dalpa a Pakistan, amaika makatalingguma den su ulan-ulan nu Ramadan. Sa taman bu na ped sa kanu katigan nin, manga Bangsamoro, ya nin maana na makapantag kun sa kanu kasuguan atawa ka ifta nu Darul Ifta tanu sia sa kanu inged tanu na unutan tanu kun, ya nin maana na apia pan sia tanu bu pakadtarawi sa kanu manga walay tanu na di tanu imbuku na ginawa kagina entu ba su isa a kasuguan atawa ka limu sa lekitanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a nakaukit sia sa kanu ifta nu manga ulama tanu. Kagina ka maitu, masha Allah, mapia gaid intu a katigan, Ustaz. Sukran, upama ka bakikineg ka atawa ka bagilay ka, na banginsukur su NB Production atawa ka NB Livestream sa leka sa kanu kinaenggay nengka sa kanu entu ba a katigan. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na itundug tanu manem su isa a katigan nu tagapeda tanu atawa ka suled tanu atawa ka pagali tanu bun a alim a sia menem i nia sekanin nakapasad sa inged a Sudan, ya nin mana na jamia sia sa Sudan, University Africa sia sa Sudan. Kagina ka maitu na nia su lekanin a katigan, manga Bangsamoro, dala salakaw nia di tabia na si Ustadz Samrodin Kinal, makapantag i nia, Bangsamoro, sa kanu pidtalu a kabagadil nu manga taw lu sa kanu pidtalu a ulan-ulan nu Ramadan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Bali, ya pakakuana, pakaenggay a nia nin mana na preparation, bontal a preparation nu manga taw sia sa Sudan sa kapagkauma na Ramadan a nia. Na nia ku nasipatan lu sa lekanilan na umengka magandung i Ramadan na bangaden silan sa schedule sia sa manga masagid atawa ka manga masgid. Ka ya nia pembitialan lu ba na kabedtu ta i kabedsabut sa fiqhul siyam. Ya nin mana na fikihi na pidtalu a kapuasa. Kagina mandatory. Mandatory kanu uman i isa a Muslim, pagidsan i babay endu mama. Mandatory sekanin i kasabut nin kanu enggagaisa a galebekan sia sa Islam, labi-labi na umengka gomar. Mana upama nin Ramadan na mandatory i kasabut a taw a Muslim sa ya nin mana na ngin-ngin i makipantag sa Ramadan atawa ka fiqhu siyam. Ania ba i na-observe ku sa kanilan, aya nin mana na galebek iyan. Na bali, uman masgit, marang bitiala sa kanilan sa Ramadan. Anu ka para observation ku sa kanilan na uman i isa na embisita, mas panan bawangan nin i kaped nin ka mana mangeni sekanin sa ampun na pe, ya nin kaden i da bun manga muskila sa pageletan nilan. Dan antu na mangeni silan sa ampun, ya upama ka nanggula ku kami na ampun ka. Sabap sa ya nin mana na ka-prepare sa Ramadan antu. Asal katalima su lekanilan a puasa. Na kena ped kanu pakangga sa katalima sa puasa na aren kuana, aren quarrel between persons. Upama aren uman i isa na aren gakuan i ginawa nin sa uman i isa. Na entu ba na sabapan intu di katalima sa puasa. Na lu ba, maitu ba kanilan a kuana. Nagkakapaman silan. Gakapa. Masha Allah. Maitu, mana gakuan tagir sa kuana. Na entu ba, ya nin mana na maitu i buntal kanilan a preparation. Endu upama kasi, anu man sa materials i kabegkan. Na aren ba kanilan a maitu a manga ukit. Magan goma i Ramadan, especially lu kanu manga estudyante, manga meba sa lekami, nangagi lu, na umengka magan goma i Ramadan, na aren manga preparation na manga laham, na pakauma intu within Ramadan, na gagabara ita, entu ba, begen antu. Na maitu ba kanilan a manga ukit. Masha Allah, manga Bangsamoro, mapia gaid besen i ukit na manga Muslim lu sa inged sa Sudan, na kinagudan si Ustadz Samrodin Kinal antu, napanudtul nin. Ya nin mana na benggulan nu manga taw, manga Muslim lu sa inged sa Sudan, amayka makatalingguma den sa lekanilan su ulan-ulan Ramadan. Paganayan antu, manga Bangsamoro, na banghagian nilan kun i fiqhu siyam. Nia mana na fiqhu siyam, na banghagian nilan su manga ukit nu pidtalu a kapuasa. Ngin ba i pedsanggilan sa timpu na kapepuasa, ngin ba i dait a enggulan sa kanu timpu nu kapepuasa. Nia nin mana na ped sa kanu kabagadil nu taw a Muslim sa kanu kapegkauma nu Ramadan na ya nin mana na pangagian nin i ukit manggalbek a mapia sia sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Ikadua antu kun, Bangsamoro, na ya nin mana na su manga taw a pagidsan i aden lipunget nin sa kanu pagidsan nin, kanu idsika muslimin nin atawa ka dala na bangenia silan sa ampun. Ya nin mana na ped i nia sa kanu kapegkatalima sa kanu galbekan a mapia, na amaika dala pageletan a na aden a kena mapia sia sa kanu dua kataw a Muslim. Kagina aden hadis nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam a su taw a Muslim na amaika di nin ipagayun su pagidsan nin a Muslim na di pedtaliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su ya nin mana na galbekan nilan a mapia. Kagina ka maitu na mapia intu, kagina su namba a dalpa na ibag-implement nilan su agama Islam na entu ba ya nin palas na gaaden sa lekanilan i kapreparado atawa ka kabagadil sa kanu kapegkauma nu Ramadan. Nakineg tanu den antu i apia su manga estudyante na bangagian nilan sa kanu nganin-nganin a mausal nilan atawa ka makan nilan sia sa kanu kapupuasa nilan, ya nin mana na su gobyerno den mismo i bagenggay sa kanu manga estudyante nu agama tanu agama Islam, ya nin mana na su manga mulit a bamangagi sa kitab sa kanu nganin-nganin a manggastu nilan sia sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Pangeni-ngenin tanu mambu sa kanu Allahu Ta'ala i maya bun ba i manggula sia sa kanu dalpa nu Bangsamoro sa ya nin mana na su manga mulit san a labi-labi den su manga nagawa su lockdown a manga mulit a da den makauli, na ya nin mana na katabangan silan nu gobyerno tanu sa ya nin mana na kanggian silan sa kanu ipebpuasa nilan. Sa kena bu su manga mulit, insya Allah ka apeg u manga ustadz nin, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na nakineg tanu sa maitu su katigan nu isa sa kanu alim tanu, sia intu sekanin nakapasad sa inged sa Sudan. Kagina ka maitu na madakel pan sia i manga bitiala nu manga ulama tanu, ugaid na sabapin sa paidu i kutika na insya Allah Subhanahu wa Ta'ala na makikineg tanu bu menem sa kanu ped a katigan nu manga ulama. Kagina ka maitu na bagus antu na aden sia manga patadem sa lekitanu tanan, pagan-paganayan na i-like nu su fan page nu nia ba a live streaming tanu, Dala Salakaw, nia di tabia na New Vision Production, ka endu kanu ma-update sa kanu langun-langun nu pakaragian tanu sa kanu nia ba a live streaming tanu. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na mbalingan tanu bun a maya-maya antu, insya Allah, makapasad su manga paidu a patadem. NV Live Stream, we would like to thank the following: Mia Sound and Lights, 4M Mobile, Radyo Natin Cotabato, Hot FM 95.9, Mole Communication Group, Rock Zone Musical Studio, NV Studio, Bangsamoro Net Radio Broadcasting, and Malik Food Delivers. NV Live Stream, we would like to thank the following: Mia Sound and Lights, 4M Mobile, Radyo Natin Cotabato, Hot FM 95.9, Mole Communication Group, Rock Zone Musical Studio, NV Studio, Bangsamoro Net Radio Broadcasting, and Malik Food Delivers. NV Live Stream, we would like to thank the following: Mia Sound and Lights, 4M Mobile, Radyo Natin Cotabato, Hot FM 95.9, Mole Communication Group, Rock Zone Musical Studio, NV Studio, Bangsamoro Net Radio Broadcasting, and Malik Food Delivers. NV Live Stream, we would like to thank the following: Mia Sound. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na mbalingan tanu menem sa kanu manga bitiala tanu, makapantag sa kanu kapedsakaw-sakaw sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Sia nu bu inia mailay, sia nu bu makineg sa kanu programa tanu a Suara Kalilintad a pakanggay sa lekitanu nu NB Livestream atawa ka NB Production. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na itakep tanu menem su bitiala tanu makapantag sa ngin ba i dait a bagadilen nu taw a Muslim sa ya nin maana na kapegkatalingguma nu ulan-ulan nu Ramadan a nia. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na nia papata nu agama tanu agama Islam na pagan-paganayan a manggalbek nu isa a Muslim na nasisita i makandua sekanin sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapendua nia, Bangsamoro, na nia ba i pinakagalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka nia galinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su isa a Muslim a mategel i kapangeni nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia ba i kambidaya nu manusia endu su Allah Subhanahu wa Ta'ala na su manusia na pangenian ka pangenian nengka na aden antu na masemu bu, ugaid na su Allah Subhanahu wa Ta'ala na pangenian ka pangenian nengka na namba i pinakagalinian nin a taw a mangeni salkanin. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na su manga salaf, na nia nilan kaaden na namulan pan na ipendua nilan den i makatalingguma salkanilan su ulan-ulan nu Ramadan, sabapin sa gailay nilan i kasla a pahala a ibagenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia ba i pagan-paganayan a inipapata nu agama tanu agama Islam a ipagadil nu taw a Muslim sia sa kanu kadsakaw-sakaw sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, na ya nin maana na kandua kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanudan tanu ka dua ba nia na mukhul ibadah. Ya nin maana na nia ba su kuana utek u simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapendua. Su kapendua ba nia, manga Muslim a palitiaya kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na isa i nia a ukit a ya nin maana na kakua nu manusia kanu nganin-nganin a galilinian nin, pagidsan pan i aden antu na ya nin lun kapegkailay na imposible atawa ka di makua atawa ka di magaga makua intu na amaika i ukit nin sa kanu kandua na aden antu na kadsabapan a kanggay salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na nia ba i paganayan a papata nu agama tanu agama Islam, manga Bangsamoro, na pidtalu a nia a kapendua. Ikadua a papata nu agama tanu agama Islam na pidtalu a nia a at-taubah. Ya nin maana na kapedtaubat. Sa ya nin maana na kena nia bu kapedtaubat i ulan-ulan nu Ramadan, ka apia di pan gauma su Ramadan na ya nin maana na ibagadil ta den i ginawa ta sa kanu pidtalu a nia a kapedtaubat. Kagina nia katiga nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu hadis nin na tig nin, "At-taibu minaz zambi kaman la zamba lah." Ya nin maana na su taw a edtaubat sekanin sa kanu nganin-nganin a manga kadusan na makamana-mana, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa mana da nin bun mandusa atawa ka da nin manggalbek su entu ba a galbekan a dusa sabapin sa pidtaubatan nin. Sarta na su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pidtalu nin bun sa kanu hadis nin i tig nin, "Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fi kulli yaumin mi'ata marrat." Idsapa ku, tig nin, kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i saki, tig nin, den mismu a nia ginawa ku den a nia na bangeni aku sa ampun endu pedtaubat aku kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa aksar min mi'ata marrat. Ya nin maana na gasubla atawa ka paka, ya nin kadakel na pakalampas pan sa 100 i kapedtaubat kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inunta bu na inampun den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su dusa nin a nauna endu su nauli. Ilay nu den ba, manga Bangsamoro, nia pan ka sekitanu a nia da ampunan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga dusa tanu, na nasisita na uman den gay na taubat tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, a nia ba i ya nin maana na ped a ibagadil tanu sa kanu kapedsakaw-sakaw sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, na ya nin maana na iendud tanu su ginawa tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, taman sa ya nin maana na pagikhlasan tanu su niyat tanu sa kanu kapegkatalingguma nu ulan-ulan nu Ramadan, sa ya nin maana na nia tanu a nia kapedpuasa na simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatelu a inipapata nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na al-ma'rifah. Ya nin maana na katuntay. Tuntayan su nganin-nganin ba det a pedtuntayan sia sa kanu ulan-ulan nu Ramadan kagina bida den i taw a nakasabut endu taw a da nin kasabuti su nganin-nganin a pedtuntayan. Nia pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa dalem a Qur'an, a nia ba i paganayan a nakatulu na ayatan na tig nin iqra, ha? Ya nin mana, batia ka. Su dalem atawa ka su manga mufassir na ped a kinatafsir nilan sa kanu nia ba a ayatan na ya nin mana na mangagi, ha? Ya nin mana na kabangagi a nia na gemanat sa wata taman a matua, di ka ipedtagu sa ginawa seka san babu atawa ka seka san bapa, i ya nin mana na di ka den kataw. Ka saguna ba nia a manga timpu na malemu i kapegkataw atawa ka madakel i manga taw a nakasabut a mapakay a mamandu sa leka. Kagina ka maitu na ped i nia sa kanu kabagadil, sa kanu kapegkatalingguma nu ulan-ulan nu Ramadan, na ya nin mana na paganadan nu taw su nganin-nganin a det a paganadan, pagidsan i kabatia sa kanu paraman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa ka kabatia sa kanu nganin-nganin san a pembatian a makauman sa kanu ilmu nu taw, sa kanu agama Islam na paganadan intu ba, kagina isa intu a inipapata nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig nin utlubul ilm, ha? Atawa ka su katuntut sa kanu ilmu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, talabul ilm faridatun ala kulli muslim, na inipaliugat sa kanu uman i sia nakatawan a manga Muslim. Ya nin mana na sekitanu a manga Muslim na nasisita na tuntayan tanu su agama tanu, agama Islam. Tuntayan tanu su kapepuasa, tuntayan tanu i ngin i det a pedsanggilan sa kanu kapepuasa atawa ka ngin i det a penggalbeken sia sa kanu timpu a kapepuasa, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia ikapat a nia a det a ibagadil nu taw sia sa kanu kapedsakaw-sakaw nin sa kanu ulan-ulan nu Ramadan na ya nin mana na at-tafarrug. Nia pidtalu a at-tafarrug na ya nin mana na upama ka ya nengka kaaden i busy ka gaid sa kanu timpu a kena pan ulan-ulan nu Ramadan, sa ya pala sa kapegka-busy nengka na di nengka den gabatia su Qur'an, atawa ka di ka den pakanggalbek sa kanu manga ped a simba, zikir kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nia ba kapegkatalingguma nu ulan-ulan nu Ramadan a nia, na apas ka Bangsamoro, ya nin mana na kasenggayan nengka sa uras i sulan a nia a gay a ya nin mana na kabamakut-makut sa kanu simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagina pedtakep-takepen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga pahala nu manga galbekan a mapia. Ha? Pedtakep-takepen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su pahala nu manga galbekan sia sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Sa entu ba a manga galbekan na di takepen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i pahala nin. Sa maitu ba i kasla nin sia sa kanu ulan-ulan a salakaw sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na nia den mauli sia a makapagadil nu taw sia sa kanu kapegkatalingguma nu ulan-ulan nu Ramadan na ya nin mana na kapasinsia. Ya nin mana na kalasam. Ya nin mana na pasinsia nu taw su manga taw a migkalat i ginawa nin lun atawa ka nasakit i ginawa nin lun. Ya nin mana na kapamagampuna sa kanu pagidsan ta a Muslim, sa ya nin mana na maitu ba sa bitiala na ustadz antu kagina ulama tanu antu kagina, sa ya nin mana na lukon sa Sudan na bamagampuna su manga taw atawa ka bamagania sa manga ampun su manga taw, sabapin sa ped i nan a katalima sa kanu galbekan tanu a mapia na amaika dala lat a ginawa nu uman i isa sa kanu tagapeda nin atawa ka pagali nin a Muslim. Kagina ka maitu, manga Muslim, manga Bangsamoro a pebbatik sa kanu nia ba, amay-amay antu insya Allah na pamatian tanu su manga comment, manga lilang-lilang nu manga bamakikineg, pebbatik sa kanu nia ba a programa tanu insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di nu bu balipatan i ya nin mana na i-like nu su nia ba a page tanu, New Vision Production, ka endu tanu ma-update sa kanu nganin-nganin a det a mailay tanu makapantag bun sa kanu agama tanu, agama Islam, sa kalabi den su kabagilay tanu sa kanu ulan-ulan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na manggay tanu menem sa manga paidu a patadem, sa ya nin mana na mbalingan tanu menem amay-amay antu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Radyo na MV Live Stream, we would like to thank the following: Mia Sound and Lights, 4M Mobile, Radyo Natin Cotabato, Hot FM 95.9, Mole Communication Group, Rock Zone Musical Studio, Envy Studio, Bangsamoro Net Radio Broadcasting, and Malik Food Delivers. MV Live Stream, we would like to thank the following: Mia Sound and Lights, 4M Mobile, Radyo Natin Cotabato, Hot FM 95.9, Molly Communication Group, Rock Zone Musical Studio, Envy Studio, Bangsamoro Net Radio Broadcasting, and Malik Food Delivers. MV Live Stream, we would like to thank the following: Mia Sound and Lights, 4M Mobile, Radyo Natin Cotabato, Hot FM 95.9, Molly Communication Group, Rock Zone Musical Studio, Envy Studio, Bangsamoro Net Radio Broadcasting, and Malik Food Delivers. Pangkatan, ha? Uway manga Bangsamoro, na sia tanu menem sa kanu pangkatan a ikatelu. Sia sa kanu manga pangangadatan nu manga taw sia sa kanu embala-bala inged amayka makatalingguma den su ulan-ulan nu Ramadan. Ya nin mana na asal kasabutan tanu manga Bangsamoro i ngin ba i pangangadatan atawa ka ngin ba i manga tradisyon nu manga taw sia sa kanu embala-bala inged sa ya nin mana na ipedsakaw-sakaw nilan atawa ka adat nilan intu sa kanu kapegkatalinguma nu ulan-ulan nu Ramadan. Manga Bangsamoro, na nia tanu kabangagi sa nia atawa ka nia tanu kabegkatuntay sa nia, na upama ka di pakakuyug sa kanu agama tanu agama Islam na entu ba i dait a pedsanggilan tanu. Upama menem ka aden antangan nin sia sa kanu agama tanu agama Islam, na entu ba i ya nin mana na ukit a kailing tanu lun. Kagina nia man dait a bagilingan na su nganin-nganin bu a pinamakay nu agama tanu agama Islam. Amayka da pamakaya nu agama tanu agama Islam na di dait a bagilingan. Kagina ka maitu manga Bangsamoro na nia tanu menem a nia pangagian na su manga pangangadatan nu manga taw sia sa kanu embala-bala inged amayka makatalingguma den sa lekanilan su ulan-ulan nu Ramadan. Pagan-paganayan a nia Bangsamoro na sia tanu sa kanu inged a United Arab Emirates. Katawan tanu, su bamangilay san sa live tanu sia sa United Arab Emirates, na nia ba su manga pangangadatan nu manga taga san sa lekanu. Upama ka aden san paka-comment nu na gapakay, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na bedtaliman nami i manga comment nu makapandag sa kanu nia ba a pangangadatan nu manga taw san sa kanu inged anan a United Arab Emirates. Pagan-paganayan san manga Bangsamoro na su pangangadatan nu san sa kanu inged san sa United Arab Emirates, nia nin mana na san sa UAE anan, na pagan-paganayan ku na Hak al-Laila, ha? Hak al-Laila. Namba i inibedtu nilan lun na Hak al-Laila. Manga Bangsamoro, nia ba i pangangadatan nu manga taw san sa United Arab Emirates, ya nin mana na Hak al-Laila, ped a ngala na Hak al-Laila na tig nilan Jirzaan, ha? Jirzaan. Nia ba manga Bangsamoro na bagebpun sekanin sia sa kanu ulan-ulan nu Sha'ban, ika-15 sia sa kanu ulan-ulan nu Sha'ban, manga Bangsamoro. Gailay tanu i tuladan nin nia, ya nin mana na ped a ukit nilan san ba na bangenggian su manga wata sa ya nin mana na manga kindi atawa ka manga mamis. Sia sa kanu kapedtalingguma nu ulan-ulan nu Ramadan. Nia katagan nu nia ba, manga Bangsamoro, na endu gapagsabutan sa kanu madakel a taw i mangagan makatalingguma su ulan-ulan nu Ramadan. Ya nin mana na ped den intu a ukit a pasabut nilan sia sa kanu kapegkatalingguma nu ulan-ulan nu Ramadan. Atawa ka sia sa lekitanu a nia upama na countdown, ya nin mana na ped a kabagadil sa kanu kapegkatalingguma nu ulan-ulan nu Ramadan. Nia ped a benggulan nu manga taw sa kanu nia ba na beliu silan. Beliu silan sia sa kanu liu, bali bangenggian nilan sa manga kindi atawa ka manga mamis su manga wata. Su manga wata sa kanu nia ba na ped a ibanguyat nilan sa kanu manga wata na manga pegken antu a manga mamis, ka ped intu a ukit a ya nin mana na kababadtadem nilan sa kapegkauma na pidtalu a nia a ulan-ulan nu Ramadan. Kagina ka maitu na panganggadaten nilan, upama ka da inan sa salkitanu na leken nilan inan, ya nin mana na leken nilan inan a pangangadaten. Kagina ka maitu na itundug tanu menem nia ikadua a nia a pangangadaten na sia sa kanu inged sia sa Kuwait. Aden a nia binedtuan sa tig nilan a karkian, paganayan bun, pagidsan bun silan sa kanu haqqal laila, ugaid na aden bun den kambidayan nin. Ya nin antu kambidayan na amaika su haqqal laila na sia sa kanu di pan pakatalingguma su ulan-ulan nu Ramadan, na karkian menem a nia na sia den sa kanu kapegkaludep nu ulan-ulan nu Ramadan, sa ya nin mana na telu gay. Telu gay i nia manga Bangsamoro a kaped-celebrate atawa ka palas a kapedsakaw-sakaw nilan sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, sa ya nin ukit na bamandun su manga wata sa kanu kapebpuasa. Masha Allah. Mapia gaid i nia, su manga lukes san aden manga wata nin a gapakay a layamen tanu su manga wata tanu sia sa kanu kapebpuasa. Gatademan ku pan mambu su laki a kanot atawa ka su laki a kawawatay na pedtandanan aku nu ni abi sa ya nin mana na kapedsol. Bepukawen aku nin sa kanu kapedsol taman sa endaw i magaga ku, atawa ka endaw taman i magaga a katigkelan sa kanu kapebpuasa na tu bu ba, ya nin mana na ibelayam bu intu manga Bangsamoro. Gapakay a ya nin mana na kuan tanu i nia pangangadatan na ya nin mana na layamen su manga wata sa kanu pidtalu a kapebpuasa, sa aden antu na endaw bu i taman a magaga nin. Aden antu na nia nin bu magaga i taman bu sa maudtu, na lu den ba sekanin pabukan sa kanu timpu antu a kapegkaudtu. Atawa ka amaika nia nin bu magaga i taman bu sa waktu na asar, na mapia den intu Bangsamoro, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Taman sa ya nin kagkauget na malayam den su wata sa kanu kapuasa, taman sa makadunggu nin den sa kanu kasedep nu senang. Kagina ka maitu na nia ba i pangangadatan nu manga taw san taman ba sa Kuwait, lilang-lilang, atawa ka pedsalamen nami sa kanu san a bagilay san sa inged sa Kuwait. Nia ba su Suara nu Bangsamoro sia sa kanu Suara Kalilintad a belilang-lilangan kanu nin san a bagilay. Kagina ka maitu na nia ba kapebpuasa nu manga wata na aden hadiya a ibenggay sa lekanilan. Aden antu na manga pegken, sia den makadepende sa kanu lukes a bagenggay sa kanu entu ba a hadiya. Kagina ka maitu na nia ba i adat betad nu san ba a dalpa. Nia ikatelu a nia manga Bangsamoro, na sia sa kanu inged sa Indonesia. Inged sia sa Indonesia, aden a nia binedtuan nilan sa padusan. Binedtuan nilan sa padusan. Nia ba Bangsamoro, aden antu na upama ka mailay tanu i mama a nia, sia sekanin sa lawas ig, na ped i nia ba ukit kun a kapedsakaw-sakaw nilan sa kanu kapegkatalingguma nu ulan-ulan nu Ramadan a bebpaigu silan. Masu masiken sia ba na kuana Bangsamoro i kapebpegang a nia. Ya nin mana na bebpaigu su manga Bangsamoro sa ya nin mana na pedsuti. Kagina nia kun ba i kahanda sa padusan ba nia, na ped i nia a palas a kapedsuti nu silan, sa ya nin mana na kabagadil nilan sa kanu kapegkatalingguma nu ulan-ulan nu Ramadan. Kagina ka maitu manga Bangsamoro na nia ba padusan ba nia kun na ped i nia, ya nilan lun tindeg, na belimpiuan su ngiawa atawa ka belimpiuan su lawas, ka ya nin mana na ibagadil sa kanu kapegkatalingguma nu ulan-ulan nu Ramadan. Bagu makatalingguma su ulan-ulan nu Ramadan, na bebpaigu silan, madakel i manga lawas ig lu a gapenu na manga taw. Amaika manga gan den, upama nin na bebpegang. Kagina ka maitu manga Bangsamoro na upama ka gadsuliman tanu na bas, aden antu na san ba nakabpun. San ba nakabpun i adat betad a Bangsamoro a nia a kapebpaigu. Uway na Bangsamoro, nia bu man bagantiguan sa nan. Na ya nin mana na di tanu itagu sa niyat tanu i ya nin mana na kuyug i nan sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Ya nin mana na kapebpaigu a nia na nasisita na uman gay. Ped i nia, ya nin mana na kalipuas u taw sa kanu manga sakit, na amaika matatap sa lekanin su kadsuti. Papata nu manga doktor tanu, ya nin mana na edsuti, limpiuan su lawas, ka ped i nia ya nin mana a sabapan a di kaludep sa lekitanu na COVID-19 a nia. Katawan tanu, Bangsamoro, i mapasang a sakit i COVID-19 a nia ka madakel den i napatay nin i nia a sakit. Ugaid, Bangsamoro, na ped a papata nu agama tanu a agama Islam na nia ba, sutin su lawas, ka endu di deketa nu sakit a mapasang. Kagina ka maitu na nia ikadua a adat betad nu sia tampal sa Indonesia a manga pagali tanu a manga Muslim, na tigilan a nia a pegkakanduli. Ya nin mana na pabegkan silan. Pabegkan silan bagu makatalingguma su ulan-ulan nu Ramadan. Su manga ped a manga Muslim, ya nin mana na kena akida, kena nia nin akida i Ahlus Sunnah wal Jamaah na aden antu na sia silan bagabet sa kanu manga lebeng. Ugaid na di mapakay entu a ilingan tanu, Bangsamoro, ka pakasibay tanu sa kanu bitikan nu agama tanu a agama Islam. Ugaid na kapakan a nia, manga Bangsamoro, na dikena i nia inisapal sa ya nin mana na mapakan ka sa kanu pagali nengka a Muslim sa pagidsampan i manga gan pakatalingguma su Ramadan, atawa ka sia sa ulan-ulan a kena Ramadan na gapakay, ya nin mana na inijasanan nu agama tanu a agama Islam, ya nin mana na mapia i kapakan sa kanu taw. Ya nin mana at'imut ta'am, kapakan sa kanu, pegken sa kanu manga taw a pakanasisita. Na lu sa kanu dalpa Indonesia na nia ba i lekanilan a pamametaden, na ya nin mana na amaika manga gan den makatalinguma su ulan-ulan nu Ramadan na pegkakanduli silan. Kagina ka maitu na sekitanu, Bangsamoro, na upama ka aden pegkakanduli san, na upama ka aden pahala nin sa kanu nia ba, di kapegkatalinguma nu ulan-ulan nu Ramadan a nia, mapia bun i nia kapegkakanduli a nia. Ugaid na aden antu na mas masla i pahala nin amaika ya nengka kapakan na sia sa kanu, ya nin mana, ulan-ulan nu Ramadan. Ugaid na kena bun mambu pinakawag i ya nin mana na egkanduli ka sa ya importante, nia nasisita na su niat nengka na kena intu kuyug atawa kena paliugat, ya nin mana na egkanduli ka. Kagina ka amaika ipaliugat nengka sa kanu ginawa nengka i upama di ka makagkanduli, na di makumplitu su kapuasa nengka, na entu ba i ya nin mana na belusudan nu kena mapia, ya nin mana belusudan nu bid'ah, manga Bangsamoro. Kagina ka maitu na namba i pangangadatan nu sia sa kanu dalpa Indonesia. Kagina ka maitu na isia tanu menem sa kanu dalpa a nia, Egypt. Ilen tanu menem, manga Bangsamoro, ngin ba i lekanilan a pangangadaten sia sa kanu dalpa a Egypt. Sia sa kanu dalpa a Egypt na aden binedtuan nilan sa panus. Nia panus a nia, manga Bangsamoro, na kuana nia sekanin palanting atawa ka sia sa kuana na lamp. Sia sa basa na English a nia na lamp. Maya ba sa gailay tanu a nia sia sa tuladan a nia, na silan i paganayan a minggalebek sa kanu namba mapia anan a palanting a tinaguan sa manga mapia i palas nin a palitan. Ya nin mana mapia i palas nin, nia ba i ped a naumbal a tanda sa kanu ulan-ulan nu Ramadan na sia ba nakapun sa kanu lekanilan a pangangadaten. Mapia gaid mambu, manga Bangsamoro. Nia ba pangangadaten nu silan sia bendadalpa sa kanu inged a Egypt na naumbal sekanin a tanda nu sa kadunia sa ya nin mana na kanu kapegkatalingguma nu ulan-ulan nu Ramadan. Salta mambu na ped i nia sa kanu gailayan sa su Muslim na aden sa lekanilan i pidtalu a nia a creativity, tig a basa na English, atawa ka kalemu makaumbal sa kanu papalasen. Sia sa lekitanu mambu na aden manga pandala, aden manga panggit tanu, na entu ba, nia na lekanilan i nia a adat betad, manga Bangsamoro. Kagina ka maitu na ped i nia a ibagadil nilan sia sa kanu kapegkatalingguma nu ulan-ulan nu Ramadan, na banaguan nilan den sia sa kanu manga ligid u manga lalan, sa kanu manga maya ba i palas nin a manga palitan, manga Bangsamoro, atawa ka manga palanting atawa ka manga palitan, manga Bangsamoro. Kagina ka maitu na ped pan a palangayan atawa ka pangangadaten nu manga taw sia sa Egypt na aden tig nilan a Masaharati, ha? Aden bamukaw, ha? Aden bamukaw a tuba i bamukaw sa kanu manga taw a pebpuasa, ha? Ya nin mana na kanu kapegkatalinguma nu Ramadan na aden den manga orientation, sa ya nin mana na aden manga taw a bamukaw sia sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, nia ba mbedtuan salkanilan na misaharati, ha? Nia ba manga misaharati a nia na belibet silan sia sa kanu manga pagubay nilan atawa ka sia sa kanu manga walay sa bamukaw silan sia sa kanu timpu a kapedsaul, manga Bangsamoro. Kagina ka maitu na namba a kabamukaw nilan, Bangsamoro, na aden bedtatapiken nilan a sia sa lekita basa na dabu-dabu, atawa ka sia sa basa na English a nia na drum. Bepupuken nilan, Bangsamoro, sa kena bun gaid mabagel a kabamupuk, asal ka makagedam su manga taw a bamebpuasa. Ya nin mana na ped i nia sa kanu pangangadaten nilan. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na sia tanu menem sa kanu dalpa a Turkey. Sia sa Turkey menem, manga Bangsamoro, na maitu bun ba. Mana bun upama na misaharati antu, ya nin mana na aden manga taw pedsukayan sa ya nin mana na bamukaw nin su manga taw a bamebpuasa. Nia ba a manga taw na aden den nataratantu, nia den ba i nataratantu a galbekan nin. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na itakep tanu menem sia sa kanu pangangadaten nu manga taw sia sa kanu dalpa a Morocco, manga Bangsamoro. Aden salkanilan i nafas, ha? Ya nin mana aden salkanilan i manga nafas, ha? Ya nin mana na mana maitu bun ba sa kanu Egypt antu endu su Turkey a ya nin mana a bamukaw, ha? Ya nin mana na sia ba besen nakua i kabebpupukawan nia sa kanu nia ba a pangangadaten nu manga ped a dalpa sia sa kanu liu nu inged. Nia ba manga taw na sekanilan i responsible atawa ka silan i nabpaliugatan sa kanu kabamukaw sa kanu manga taw a bamebpuasa. Ya nin mana na nabpaliugatan silan sa kanu kabamukaw. Pagidsan sa kanu entu ba sia sa dalpa antu a Egypt, endu sia sa kanu dalpa antu a Turkey. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na itakep tanu menem sa sia tanu menem malat sa kanu pangangadaten nu manga taw, sia tanu menem mag sa kanu dalpa a Lebanon. Sia tanu menem mangay sa kanu dalpa a Lebanon. Aden salkanilan i kuana, lutang, sia sa kanu basa na Maguindanao lutang, atawa ka canyon, sia sa basa na English. Upama ka mauma den su iftar, na ya nin mana na pabembetun i nia ba a lutang, atawa ka pabembetun i nia ba a canyon. Sa ya nin mana na tanda sa kanu kapegkauma nu iftar, kapegkauma nu kapembuka. Nia ba a pangangadaten na pinakanauna den a timpu i kinanggulalan lun sia sa Lebanon taman sa aden manga dalpa a kinemua lun, atawa ka aden manga dalpa a miniling lun sa nakalabi 200 lagun den i kinabpun nin, gemanat sa, ya nin mana upama ka embalinganan na 200 lagun den i kinabpun nu nia ba a pangangadaten nilan, kagina nia nabpunan nu nia ba a pangangadaten na aden datu a ya nin ngala na si Khos Kaddam. Aden datu a ya nin ngala na si Khos Kaddam a natimpuan i kinapambetu nin sa kanu namba a lutang, namba a canyon sa kanu, ya nin mana na timpu a malulem. Ya nin mana na kapedsedep nu senang, taman sa nia nin natimpuan intu na kapebpuasa. Taman sa guna makineg u manga taw i ya nin mana na tanda intu sa kanu kapembuka na ya den natalima nu manga taw na tu den ba i ya nin mana na unutan nilan. Taman sa nabaluy intu a pangangadaten sa ya nin mana na tu den ba i baluy nilan sa ya nin mana na tanda. Sia sa basa na Tagalog a hudyat, tanda sa ya nin mana na nauma den su timpu a kapembuka atawa ka kabagiftar. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na namba su pangangadaten nu manga taw sia sa kanu embala-bala a inged, nia menem pinakamauli sia, kagina madakel pan, manga Bangsamoro, ugaid na pila ginawa sabap sa kanu paidu i kutika tanu na paidu bun den i kinua tanu sa kanu pangangadaten. Ya den pinakamauli sia manga pangangadaten nu manga taw sia sa kanu embala-bala a inged, amayka makatalingguma den su ulan-ulan nu Ramadan, na sia menem sa kanu dalpa a Bangladesh, atawa ka sia sa kanu dalpa India, endu sia sa, ya nin mana Bangladesh. Aden a nia binedtuan nilan sa Chand Raat. Aden a nia binedtuan nilan sa Chand Raat, a nia ba a pangangadaten na bedtagu sa patil, manga Bangsamoro. Bedtagu sa patil su manga babay sia sa kanu lima nilan. Ugaid na nia kapenggulalan sia Bangsamoro na amaika mangagan den su pidtalu a kabuka sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na nan den ba su manga pangangadatan nu manga taw a embalabala, sia ebpun sa kanu embalabala nu manga inged sia sa kanu pitu pigyul atawa ka pat pigyul nu dunya, na namba i lekanilan a pangangadatan, kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na embalingan tanu sa kanu kapasad nu manga paidu a patadem. MV Live Stream, we would like to thank the following: Mia Sound and Lights, 4M Mobile, Radyo Natin Cotabato, Hot FM 95.9, Molly Communication Group, Rock Zone Musical Studio, NV Studio, Bangsamoro Net Radio Broadcasting, and Malik Food Delivers. MV Live Stream, we would like to thank the following: Mia Sound and Lights, 4M Mobile, Radyo Natin Cotabato, Hot FM 95.9, Molly Communication Group, Rock Zone Musical Studio, NV Studio, Bangsamoro Net Radio Broadcasting, and Malik Food Delivers. MV Live Stream, we would like to thank the following: Mia Sound and Lights, 4M Mobile, Radyo Natin Cotabato, Hot FM 95.9, Molly Communication Group, Rock Zone Musical Studio, NV Studio, Bangsamoro Net Radio Broadcasting, and Malik Food Delivers. MV Live Stream, we would like to thank the following: Mia Sound and Lights, 4M Mobile, Radyo Natin Cotabato. Masha Allah. Manga Bangsamoro, kagina ka maitu na ipakat tanu menem su pakaragian tanu, salta mambu na bedsalamen tanu su manga pakat tanu, manga suled pagali tanu nia sa Facebook a nia bag-comment, si Musliha GB, ha? Gandawali Birwar, ha? Assalamu alaikum, watching from Sultan Kudarat, si Ummu Ayman, ha? Salam sa leka san, Ummu Ayman. Masha Allah. Sa ka maitu bun mambu a bagilay su tagapeda tanu, su ped sa kanu manga nakatabang sa kanu nia ba live streaming tanu, dala salakaw nia di tabia na si Ma'am Norain Ibad Lambitan. Masha Allah, madaming trivia. Ha, kapupulutan ng aral, masha Allah. Sa ka maitu bun mambu, pedsalam si Ma'am Arbaya Bakar sa kanu langu-langun nu bakikineg sa kanu nia ba pakaragian tanu. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na ipakat tanu menem su pakaragian tanu sia sa kanu nia ba a suara a kalilintad, makapantag sa kanu pidtalu a kapedsakaw-sakaw sa kanu ulan-ulan Ramadan. Manga Bangsamoro, nambitiala tanu su manga adat atawa ka pangangadatan nu manga taw sia sa kanu embala-bala a dalpa makapantag sa kanu kapegkatalinguma nu ulan-ulan nu Ramadan. Saguna menem na ilen tanu menem i lekitanu a pangangadatan. Ya nin mana ilen tanu i lekitanu a pangangadatan. Endaw nakua atawa ka endaw nakabpun. Upama ka nakikineg tanu, Bangsamoro, na katawan tanu endaw nakabpun i pangangadatan tanu sia sa kanu dalpa nu Bangsamoro, sia sa kanu kapegkatalinguma nu ulan-ulan nu Ramadan. Manga Bangsamoro, pagan-paganayan a pangangadatan tanu na pidtalu a nia a pegang. Ha? Ya nin mana na da gaid sa kanu Bangsamoro i di mataw sa kanu nia ba a basa pegang, ha? Di ta katawan sia sa kanu ped a tribu nu Bangsamoro, ugaid na sia sa kanu basa tanu, sia sa basa na Maguindanao na pegang. Ha? Nia ba nia pegang, dalam u pegang, na kabagadil u Bangsamoro sa kanu pidtalu a kapebpuasa. Ha? Nia nin mana upama ka moon sighting, amay-amay antu insha Allah, manga 7:30 kabagabpun u moon sighting, na ya nin mana na lu ba bagebpun su pegang. Upama ka mailay Bangsamoro na makabpun tanu sa kanu kapuasa tanu, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina ka maitu manga Bangsamoro na pagan-paganayan a nia a pangagadaten nu sekitanu a Bangsamoro, sampay saguna na madakel i benggalebek lun na pidtalu a nia a kagkanduli. Uway manga Bangsamoro, kagina pamun antu na aden minidsa sa laki, kagina aden a nia na kaliu a bitiala sa ya nin mana na bid'ah kun i ya nin mana na kapegkanduli sia sa kanu unan nu Ramadan. Kagina ka maitu manga Bangsamoro na nia tanu bedtuntayan sa kanu entu ba na kapegkanduli a nia na pinakapia nu agama tanu agama Islam, ugaid na di tanu ngguniatan i ya nin mana na di masampulna su puasa tanu amaika di tanu makagkanduli. Kagina upama ka entu ba i niyat u uman i isa sa di masampulna i puasa nin u di makagkanduli na ya nin mana na makaludep sekanin sa kanu entu ba a bitiala nu nakalapat anan san a bitiala ya nin mana na bid'ah. Ugaid na upama ka bangangalimuan ka sa ya nengka niyat na kapedsukur kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa ka nia nengka niyat san na naka-graduate su wata nengka san, da kad-celebrate sabap sa COVID-19 a nia na lockdown sekanin, na kena muskila Bangsamoro i ganduli ka. Nia nin mana na makadtabua sa maitu Bangsamoro. Ya importante na nia nengka antu niyat na pabegkan ka sa para sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagidsan pan i aden Ramadan endu da Ramadan, na pabegkan ka sa amaika aden nakauma sa leka a limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid manga Bangsamoro, na upama ka ibagadil tanu su ibegkanduli tanu sa ya nin mana na sia tanu usalen sa kanu kabagiftar, na mas labi i kapia atawa ka mas labi i kasla nu pahala nin. Kagina bedtakepen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man fattara sa'iman," entain i mapakan sa kanu taw a mipuasa, "kana lahu ka ajri fa'ilihi," ya nin mana na mana sekanin, upama su pahala a gakua nin na mana upama na pahala nu taw antu a mipuasa. Ya nin mana na upama ka mipuasa bun sekanin, na times two, na double su pahala nu puasa nin, sabap sa kanu kinapakan nin. Na upama ka su ibegkanduli nengka san ka limit bu, ka di ka den makapakan sa kanu timpu nu Ramadan, na nia temu ipagadil nengka sa kanu kapegkatalinguma nu ulan-ulan nu Ramadan. Ugaid menem ka aden manga ped a kahanan nengka san sabap sa kanu namakapasad i wata nengka, nakapasad su wata nengka, ugaid pila ginawa, da kagkanduli, da kad-celebrate sabap sa COVID-19 a nia, na dikena intu muskila manga Bangsamoro. Nia ba i paganayan a dalem na kapebpegang a nia na kapegkanduli. Pangangadaten nu sia sa lekitanu a Bangsamoro. Ikadua a nia na kapedsalawat. Maya ta kun na kapedsalawat. Kapedsalawat a nia na nalabit nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entain i semalawat sa lekanin na salawatan sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa maka-10. Ya nin mana na upama ka semalawat ka sa makaisa, na salawatan ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa maka-10. Sabap sa kanu kinasalawat nengka sa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugaid na di mapakay a ya nin mana na nia nengka ngguniatan na tu ba i kakumplitu nu kapegkakua sa kanu ulan-ulan nu Ramadan na di makumplitu, di matalima i kapuasa nengka amaika di ka semalawat, manga Bangsamoro. Na nia kapedsalawat a nia na dikena i nia. Dikena i nia sekanin inisapal asal ka su niyat nengka. Asal ka su niyat nengka na maitu ba manga Bangsamoro. Pian-pianan su niyat. Kapedsalawat a nia na uman gay na salawat ka. Makatalinguma i Ramadan a nia na salawat ka sa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namba man i salawat a nan sa attahiyat. Upama ka entain san i di pakalangag sa attahiyat, na saguna ba nia Bangsamoro na ilangag u den. Ka ped i nia ba mambu sa kanu mapasang belangagen sia sa kanu kapedsambayang, kabaganad sa kanu kapedsambayang. Na malemu man i nia Bangsamoro ka madakel i gailayan tanu sia sa manga social media nia a paka-post, bembatian sa kanu kapedsambayang. Kagina ka maitu manga Bangsamoro na ped pan a pangangadaten nu manga taw sia sa kanu dalpa tanu na kabagangay sa kanu imam, kapapebpaigu atawa kapapembatia sa kanu ig a ipebpaigu nin, manga Bangsamoro. Sabutan tanu man ka apia di tanu den mangay sa entain san a imam. Na sekitanu den i paigu sa kanu ginawa tanu, ha? Di menem mapakay a di tanu paigu, ha? Kapebpaigu anan, na amayka da makadsuti su taw, na patut salkanin i kapaigu, patut salkanin i kadsuti. Labi-labi den amayka penggalbeken nengka su galbekan a simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mana kabatia sa Quran, ataw ka kadsambayang, na amayka da ka makadsuti, na di matalima su sambayang nengka, manga Bangsamoro. Kagina ka maitu kapedsuti a nia na di den det. Mangay ka pan sa ustadz, mapabatia ka pan sa kanu ig nengka, di den det intu, Bangsamoro. Gapakay a bepaigu ka na gapakay a di ka bepaigu sa kanu kapegkaludep u Ramadan. Ya importante na nia nengka da antu kapaigu na suti ka bun. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na namba su manga pangangadatan nu manga taw sia sa kanu inged tanu. Nia den ped ataw ka nia ikapat, manga Bangsamoro, a pangangadatan na kabpukawa. Amayka sia sa kanu inged nu Bangsamoro na makineg u den i dau den i kauma nu kapedsual na makineg nengka den su manga masgit. Ya nin mana na bedtawag sa ya nin mana na gedam, gedam kanu den, manga Bangsamoro. Nia ba, Bangsamoro, na sia besen a kabpun, nakineg tanu i bitiala antu kagina sa ya nin mana na nakua tanu intu manga pangangadatan sia sa kanu bala-bala a inged. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na namba su pangangadatan nu manga Bangsamoro sia sa kanu dalpa tanu, ya nin mana na upama ka nakikineg tanu bu ataw ka minilay tanu bu kagina antu, na aden asal nin sia sa kanu pangangadatan nu manga dalpa a nakaubay salkitanu. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na nia den pinakamapia man a pangangadatan na su pangangadatan nu agama tanu agama Islam. Maitu ba sa nalabit tanu antu kagina a ukit a kabagadil nu manga taw a manga Muslim sia sa kanu bala-bala inged makapantag sa kanu kapegkatalingguma nu ulan-ulan nu Ramadan. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na amay-amay antu, insha Allah, na batik tanu sa kanu nganin-nganin a kabagilay nu Darul Ifta tanu sa kanu ulan-ulan ataw ka moon sighting. Sa ya nin mana na mailay tanu sia sa kanu live stream provider nu MB Live Stream Online Media. Ya nin mana na nia ba i pakapananggit lun na su MB Live Stream, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ilen tanu. 7:30 na mailay tanu su mufti tanu, ya nin mana na maka-announce sekanin ataw ka makanggay sekanin sa katigan makapantag sa kanu kabagilay tanu sa kanu ulan-ulan. Manga Bangsamoro, ped mambu i nia, sa ya nin mana na mapia a pangangadatan nu Bangsamoro sia salkitanu na ya nin mana na kabagilay a nia sa ulan-ulan sa gasanayon su langun nu manga ulama tanu sa ya nin mana na isa bu i kabagilay sa kanu ulan-ulan. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na bagenggatan nami sekanu san a bagilay. Pagidsan i manga pagali tanu a bagunut sa kanu atulan nu Darul Ifta endu su manga pagali tanu san, aden antu na di silan bagunut, ka lu silan bagunut sa kanu dalpa salakaw, na manga Bangsamoro, bagenggatan nami sekanu sa ya nin mana na nia tanu unutan na su Darul Ifta tanu sia sa kanu inged tanu. Da balabiten ta, ugaid na aden bun manga Bangsamoro mambu di nilan den bagilayn i ulan-ulan, ka aden nia nilan den bagilayn na su kalendaryo, sa kanu kapedtalikup u kalendaryo na tu den ba i bagilayn nilan sa kanu kabagebpun nu lekanilan a kapebpuasa. Na nia den papata nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tig nin, "Sumu li ru'yatihi, waftiru li ru'yatihi." Ya nin mana na puasa tanu sa ilen tanu su ulan-ulan, endu muka tanu sa ilen tanu su ulan-ulan. Na namba i inipamandu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a nia ba i bagunutan nu Darul Ifta tanu, bagunutan nu sekitanu a manga Bangsamoro na sekanu Bangsamoro na unut kanu bun mambu, sekitanu Bangsamoro na munut tanu mambu, ka endu tanu maisa-isa sa kanu namba a sangkad u manga ulama tanu. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na namba su pangangadatan nu sekitanu sia a manga Bangsamoro, upama ka aden pakauma nu sa kanu pidtalu a kabagadil sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, na gapakay i-comment nu, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina aden antu na sabap sa kulang i kutika tanu na da tanu den mambitiala, na entu ba, manga Bangsamoro, i palas a kabagadil nu manga Bangsamoro endu su manga Muslim sia sa kanu bala-bala a inged, sa kanu kapedsakaw-sakaw sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Salakaw sa nia na aden antu na mapagitung a government a BARMM a nia i aden san, upama maya ba sa sirena nia na muni sekanin sa kanu timpu a kapedsaul, na di den masaupama ngin menem i development nu nia ba Bangsamoro government a nia, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya den nasisita na sekitanu Bangsamoro na munut tanu sa kanu atulan, pagidsampan i kapedtarawi a nia, sa ya nin maana na sia tanu sa kanu manga walay tanu, ya nin maana na di tanu den semulang sa atulan sa lu tanu pantarawi sa masjid. Kagina ped i nia sa kanu limu nu Allah subhanahu wa ta'ala sia sa lekitanu. Kagina ka maitu na nia den Malaysia, na sakaw-sakaw nami su langun-langun nu manga bagilay, belilang-lilangan nami sekanu, pagidsan i tagaped aku anan san sa walay, bagilay mambu si Ummu Najih Pasandalan, bagilay sekanin sa kanu nia ba pakaragian tanu. Sia bu taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Like to thank the following: Mia Sound and Lights, 4M Mobile, Radyo Natin Cotabato, Hot FM 95.9, Mole Communication Group, Rock Zone Musical Studio, Envy Studio, Bangsamoro Net Radio Broadcasting, and Malik Food Delivers. NV Livestream, we would like to thank the following: Mia Sound and Lights, 4M Mobile, Radyo Natin Cotabato, Hot FM 95.9, Mole Communication Group, Rock Zone Musical Studio, Envy Studio, Bangsamoro Net Radio Broadcasting, and Malik Food Delivers. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang pagkalat ng coronavirus disease o COVID-19 ay isang malaking pagsubok sa ating lahat. Maging sa Bangsamoro Region ay nakapagtala na tayo ng ilang kaso ng sakit na ito. Dahil dito, binuo ng Bangsamoro Government ang Bangsamoro Interagency Task Force on COVID-19 na siyang mamumuno sa ating mga hakbang upang malabanan ang nasabing sakit. Sa ngalan ng ating isinusulong na moral governance, tinitiyak natin na patuloy ang pamimigay ng basic services sa mga kababayan natin, lalo pa't maigting na ipinapatupad ang community quarantine. Naglatag na rin tayo ng plano o contingency plan kung sakali mang tumagal pa ang community quarantine o dumami pa ang kaso ng COVID-19 sa BARMM. Muli, aming pinapaalaala na sumunod sa mga alituntunin base na rin sa guideline mula sa national government. Obserbahan po natin ang physical distancing at ang palagiang paghuhugas ng kamay. Kami rin po ay nagpapasalamat sa lahat ng frontline workers na nagsasakripisyo ng lubos sa crisis na ito. Magtulungan po tayo at palakasin pa natin ang ating pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil kaya natin talunin ang COVID-19, insha Allah, we will beat COVID. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.